بالأخلاق. الحمد لله رب العالمين الذي خلق وفطر ودبر وقدر، ربنا الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. نشهد أنه الله البارئ الفاطر عالم الباطن والظاهر، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله بعث ليتمم مكارم الأخلاق وكان الحبيب مولانا الحق خلاق. اللهم أدم صلواتك على من عظمت خلقه في كتابك سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن على منهجهم سار، وخلقنا اللهم بأخلاقه وأدبنا بآدابه برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن من أعلى ما يجري فيه الحديث بين أهل هذه الملة ومن أعظم ما يدار حوله الفكر والنظر والاستبصار المقصود من الخلق والرسالة موضوع الأخلاق التي يجب أن يتصف بها الذي آمن بالله ورسوله والذي أسلم وجهه لله من كل من شهد شهادة الحق، أخلاق الإسلام، ونقصد بها الصفات التي ندب الإسلام إليها ودعا كل مسلم إلى التحلي والاتصاف بها. حسن الخلق. الأخلاق صفات وشمائل تمثل للإنسان صورة باطنية معنوية وروحانية عليها يحشر يوم القيامة عند ظهور الحقائق. كما أن للإنسان مقابل الأخلاق التي هي جمع خلق خلق، والخلق ينصرف أولا في الذهن إلى الصورة الجسمانية، فهذا الخلق للجسم إذا انتظم وحسن سمي حسن خلق، وهو أن تكون صورة الظاهرة حسنة، كذلك صورة الباطنة لهذا الإنسان إذا انتظمت من جميل الصفات ومحاسن الشمائل وكريم الأخلاق صار صورته الباطنة حسنة، وسمي ذلك حسن خلق. وتلك الصورة الباطنة هي التي إليها نظر الحق جل جلاله، وهي التي يحشر الإنسان عليها يوم القيامة. فتبين بهذا أن الصورة الجسمانية لا تساوي في المنزلة ولا في المكانة الصورة الباطنة المعنوية لهذا الإنسان. فوجب على الإنسان العاقل المؤمن أن ينصرف عن عنايته لتقويم أخلاقه والاتصافه بما أحب الله منه أن يتصف به، ويأخذ من البعثة النبوية مقصودها، حيث يقول نبي الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وابعاث الرغبة في الاتصاف بالخلق الحسن عند الإنسان يوصله إلى تتميم مكارم الأخلاق فيه، بمعنى أن الإنسان قد يطبع على التخلق بالأخلاق غير الطيبة وغير المحمودة، فهل يمكن الخلاص منها أو لا يمكن؟ وقد يفقد كثيرا من الصفات الحسنة الجيدة. والبشر والمكلفون ممن وجهت إليهم الرسالة لديهم قابلية لأن تتحسن هذه الأخلاق فيهم فترتقي مراتبهم، وإنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإنهم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. نسأل الله أن يوقع نور هذه الأخلاق في قلب كل قارئ لها، ويفتح له بابا من التوفيق حتى يتصف بتلك الأوصاف ويعتلي في ذلك المنار الذي بعث به النبي المختار. اللهم حققنا بذلك بمحض فضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على صاحب الخلق العظيم سيدنا ومولانا محمد الرؤوف الرحيم، وعلى آله وأصحابه الهداة الميامين. أما بعد،
فإن الأخلاق هي أساس هذا الدين، إذ أن لا بركة في علم لم تصحبه أخلاق، لا بركة في مال ولا إمارة إن لم تصحب ذلك المال وتلك الإمارة خلق حسن متصل بجد الحسن محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فالله يحسن أخلاقنا ويوسع أرزاقنا ويخلينا عن كل خلق ذميم، ويحلينا ويحليكم بكل خلق حميد كريم متصل بالنبي محمد الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Beliau Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Rahimahullah memulai segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, dan salawat serta salam terhadap orang yang memiliki akhlak yang agung, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ar-Raufur Rahim, dan juga salawat salam tercurahkan pula terhadap keluarganya, para sahabatnya Al-Hudatul Mayamin. Beliau amma ba'du, beliau mengatakan sesungguhnya akhlak adalah pondasi agama ini, karena tidak ada berkah di dalam ilmu kecuali jika dibarengi dengan akhlak. Tidak ada berkah di dalam suatu pembangunan kecuali di situ ada akhlak di dalamnya, yang mana bangunan tersebut adalah akhlak yang baik yang tersambung dengan akhlaknya Jaddil Hasan Nabi Muhammad SAW. Semoga kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala rezeki akhlak yang baik dan menghiasi kita dengan segala perkara-perkara yang terpuji, menjauhkan kita, membersihkan daripada akhlak-akhlak yang tercela, berkah daripada Nabi Muhammad SAW, yang hal tersebut bersambung dengan Nabi Muhammad SAW, kakek daripada Sayyidina Hasan dan Husain. فالنبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أخذت الأخلاق من سيرته، إذ كل خلق حسن إنما هو أصله ومعدنه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما من خلق حسن كما قال الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي في مولده: وما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فلهذا كانت الأخلاق هي التي تزين هذا الدين. فلو رأى الناس أخلاق سيد الأنبياء والمرسلين في أمته لدخلوا في دين الله أفواجا. لكن إذا يأتي الإنسان غير المسلم يدخل بلاد الإسلام يرى إسلام ولا يرى مسلمين، لأنهم بعدوا عن أخلاق وأدب سيد الأنبياء والمرسلين، فصاروا يبعدون الناس عن الإسلام. فإلا من رأى خلق العظيم للنبي محمد متجسدا في أمته لا يملك إلا أن يدخل في الإسلام. الحبيب محمد بن أحمد المحضار أيام هولندا في إندونيسيا كان شاهدا في قضية في محكمة لهولندا، فلما رآه القاضي قال: هذا شاهد مع من؟ قال: مع هؤلاء. قال: هذا نحكم لهم، لأن هذه الطلعة وهذا الخلق وهذا الخلق الحسن لا يكون إلا مع الحق. ولو كنتم يا معشر المسلمين على خلق هذا السيد لدخلوا الهولندا كلهم إلى الإسلام، لكنكم بعدتم عن أخلاق نبيكم، فلهذا من لم يهتدي أحد بكم إلى الإسلام، ولو اهتديتم أنتم لاهتدى الناس واقتدى بكم إلى الدخول في الإسلام. فإذا الدعوة إلى الله إنما هي بالخلق الحسن
إلى المنهج الحسن، إلى خلق جد الحسن محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، إذ هو القائل إن أحسن الحسن الخلق الحسن. ما عاد شيء أحسن منه. إيش أحسن الحسن؟ أعلى شيء الخلق الحسن. الله يحسن أخلاقنا ويوفقنا وإياكم لكل خلق حسن. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau adalah seseorang yang diambil daripada akhlak, dari sirah perjalanan hidup beliau, biografi daripada beliau. Dari situlah diambil daripada akhlak. Beliau adalah sumbernya, tambaknya beliau, sebagaimana dikatakan oleh Ali bin Muhammad al-Habsyi, wa ma min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqan an zainil wujud. Tidak ada di muka bumi ini daripada akhlak yang ada pada manusia kecuali sumbernya adalah Nabi Muhammad SAW, zainul wujud. Akhlak ini adalah yang menghiasi daripada agama. Jika manusia semua melihat daripada akhlak pada diri kaum muslimin, maka niscaya mereka akan berbondong-bondong masuk pada agama Islam. Akan tapi sangat disayangkan kita melihat muslimin, akan tapi tidak ada Islam di dalam diri mereka. Kita tidak melihat Islam pada diri kaum muslimin karena mereka telah jauh daripada metode dan akhlak Nabi Muhammad SAW. Mereka membuat orang-orang jauh daripada Islam. Kenapa? Karena melihat daripada perangai mereka yang jauh daripada manhaj metode Nabi Muhammad SAW. Dahulu dikisahkan Al-Habib Muhammad bin Ahmad bin Khudar yang ada di Situbondo, di situ Bondowoso. Pernah suatu ketika terjadi suatu masalah yang diajukan ke hakim setempat. Kemudian hakim terus yang menjadi salah satu saksi di salah satu kubu yang berselisih adalah Habib Muhammad bin Ahmad al-Muhdar. Kemudian hakimnya tadi menanyakan, Habib ini menjadi saksi pada kubu siapa? Kemudian diberitahukan bahwasanya pada kubu sebelah sini. Maka kemudian hakim tersebut menvonis bahwasanya yang benar pada kubu yang di dalamnya saksinya adalah Habib Muhammad bin Ahmad al-Muhdar. Kenapa? Karena kata hakim tadi, karena tol'ah ini, wajah ini tidak mungkin di dalam wajah tersebut kebohongan. Karena akhlak dan fisik dan akhlak yang ada pada Habib ini bukanlah ada pada kebohongan. Jika kalian ada pada perangai seperti yang dibawa oleh Habib ini, niscaya semua orang akan masuk ke dalam Islam secara berbondong-bondong. Jika mereka menerapkan daripada akhlak yang seperti itu, niscaya mereka akan terajak ke dalam Islam. Karena sesungguhnya dakwah ilallah, berdakwah di jalan Allah adalah dengan akhlak, yang mana akhlak itu sesuai dengan manhajnya Nabi Muhammad SAW, yang bersambung dengan akhlak beliau. Karena sesungguhnya beliau bersabda, inna ahsanal hasan al-khuluqul hasan. Sesungguhnya paling baiknya sesuatu yang baik adalah akhlak yang baik. Semoga Allah SWT memberikan kita daripada akhlak yang baik yang bersambung dengan akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فلكل إنسان صورة ظاهرة وصورة باطنة. قنبر ظاهر، قنبر باطن. الله نظره للقنبر الباطن، للصورة الباطنة. أما الصورة الظاهرة فإنك ليس لك اكتساب فيها. خرجت إلى الدنيا وجدت هذا الشكل، شكل جميل، قامة متناسقة، أعضاء متناسبة،
ما شاء الله. هل أنت صنعته؟ تقول الحمد لله. إذا نظرت في المرآة علمنا النبي محمد ماذا نقول؟ اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي. تقول الحمد لله على هذه النعمة. الله أعطاك نعمة، حسن الصورة، صورة جميلة، هذا يقول حسن الخلق. يقالوا حسن الخلق، فتح الخاء. ما هو الخلق؟ الصورة الظاهرة الجسمانية، هذا حسن الخلق. ما صنعت نفسك أنت، الله أعطاك. بدل ما تشكر الله وتسخر هذه الصورة في طاعة الله، فإذا هو لا ينشر صورته في الانستغرام، في الفيسبوك، في التويتر، من شان باهاوي، من شان يغازل النساء ويفتنهن عن دينهن. جحد نعمة الصورة الزينة الذي أعطاك الله. أعطاه صوت حسن، أنت خلقت الصوت، ما ربي أعطاك إياه هبة، ما لك دخل أنت. فتقول الحمد لله. بس سخر في تلاوة القرآن، في قصيدة ترقق القلوب لطاعة الرحمن. ما هو تسخروا في الغناء والموسيقى وفي سخط الرحمن. جحدت، كفرت تلك النعمة عندما تسخر صوتك في معصية الله، أو صورتك الجميلة في الفيسبوك أو الانستغرام أو التويتر في سخط الرحمن، لأجل أن تفتن النساء والعياذ بالله. انتبه، تكون من أولئك الجاحدين، فإنهم الذين جحدوا نعمة الله مقتهم الله وطردهم من رحمته، نسأل الله العافية والسلامة. لكن إذا أعطيت خلقا حسن، أي صورة ظاهرة حسنة، فاحمد الله وقل يا رب كما حسنت خلقي فحسن خلقي. فإن الغالب إذا حسن الخلق يحسن الخلق، لكن قد يخالف الخلق الخلق، فحينئذ ذلك بسبب مجالسة الأضداد، مجالسة الأنذال ممن لا خلق لهم، يتغير. حتى وإن كنت من الصالحين، وإن كنت من أبناء الصالحين، لو جالست الأشرار تتغير أخلاقك وتتحول إلى أخلاق يبغضها الله سبحانه وتعالى. فاحرص إذا أعطاك الله الخلق الحسن أن يصحب ذلك الخلق الحسن الخلق الحسن. Sesungguhnya setiap manusia itu memiliki surah zahirah, gambar yang tampak dan gambar yang batin, tidak tampak. Dan Allah Subhanahu wa taala memandang pada diri manusia gambar yang batin, hati seorang manusia tadi. Karena sesungguhnya manusia sejak dia dilahirkan, Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan baginya gambar yang indah. Karena Allah menciptakan seorang manusia pada rangkaian, pada bentuk yang paling indah. Oleh karena itu, tatkala kita melihat di cermin, kita diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berdoa dengan sebuah doa. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, sebagaimana Engkau memperindah daripada fisikku, maka perindahlah, perbaguslah daripada akhlakku. Akhlak yaitu batin daripada seorang tadi. Karena Allah SWT menjadikan bagi manusia gambar yang baik, dia harus bersyukur atas hal tersebut, bukan malah sebaliknya dia menjadikan hal itu disebar di Instagram, disebar di media sosialnya. Untuk apa? Untuk bahawi, kata beliau, untuk menarik daripada perhatian perempuan-perempuan yang bukan mahramnya. Ini termasuk daripada tidak bersyukur, ingkar daripada syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikanmu fisik yang indah. Begitu pula Allah Subhanahu wa taala menciptakan bagimu suara yang indah. Hendaknya kau bersyukur dengan hal tersebut. Dengan apa? Ada dengan daripada suara tersebut engkau gunakan untuk melantunkan qasidah-qasidah
yang mana wasilah tersebut dapat melunakkan daripada hati. Bukan malah engkau gunakan sebagai nyanyi-nyanyian, engkau gunakan untuk nyanyi-nyanyian yang mana di situ nyanyian-nyanyian yang isinya adalah kefasikan wal'iyadzubillah, yang mana di situ dapat menjadikan fitnah bagi para perempuan. Maka perhatikanlah, jangan sampai, hati-hati, jangan sampai engkau termasuk orang-orang yang mengingkari daripada nikmat Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya kebanyakan orang yang diberikan fisik zahir yang baik, Allah akan memperindah daripada akhlaknya. Kebanyakan seperti itu, akan tetapi kadang-kadang tidak seperti itu. Kenapa? Karena mujalasatul anzal, karena dia teman duduk dia, karena dia berkawan dengan orang-orang yang jelek. Hal tersebutlah yang menjadikan dia akhlaknya menjadi jelek. Maka engkau perhatikan hal ini. Jangan sampai engkau termasuk orang-orang yang mengingkari nikmat Allah dengan engkau tidak menghiasi akhlakmu dengan akhlak yang baik, dan engkau berkawan dengan orang-orang yang jelek sehingga engkau menjadi orang-orang yang tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ammal khuluq بضم الخاء هو الصورة الباطنة، الصورة المعنوية الروحانية التي يحشر عليها يوم القيامة عند ظهور الحقائق. لكن لما نتكلم على الخلق نعرف أن الصورة الباطنة فتح الخلق. فالخلق الصورة الباطنة للإنسان. لهذا بعض الأولياء والصالحين كشف الله له بصيرته عندما دخل المسجد، رجع من باب المسجد فقال له بعضهم: لماذا رجعت من باب المسجد؟ قال: لا أستطيع الدخول. فقال: لابد أن تدخل المسجد. فقال: إني لا أرى إلا صور حيوانات. كشف الله له عن صورة الباطنة، فرأى من كان على خلق الكلب على صورة كلب، ومن كان على خلق الخنزير على صورة خنزير، ومن كان على صورة السبع على صورة السبع. فقال له: لا بد أن تدخل. فقال: لا أستطيع. فمسح على وجهه فرأى مثل ما يرى، فقال: أنت معذور إذا خرجت من المسجد. ليه؟ كشف الله على بصيرته، لأن في الناس من هم فيهم خلق حسن، وفي ناس خرجوا عن أخلاق ومبادئ البشر حتى صاروا كالسباع الضارية، كالسباع الضارية. خرجت عن معاملتهم عن معاملة البشر. فإنسان يكون أولا إنسان، فتعامل الإنسان مع الإنسان سواء مسلم أو كافر، ثم تترقى من الإنسانية البشرية إلى الإسلام. وإذا دخلت في الإسلام فإنك تزداد أخلاقك تزدان. فإذا أنت دخلت في الإسلام ولم يسلم أحد منك، فإذا ما عرفت حقيقة الإسلام، فحقيقة الإسلام كما قال سيد الأنام: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. أنت ما حد سلم لا من يدك ولا من لسانك، تروس في الواتساب تشتم هذا وتعامل هذا، تروس تنشر الإشاعات، تنشر الإذاعات بالبطالات. ما حد سلم لا من بنانك ولا من لسانك. فإذا أنت ما عرفت حقيقة الإسلام. حقيقة الإسلام أن يسلم المسلمون من لسانك. صليت وصمت لكنك ما عرفت حقيقة الإسلام، عرفت ظاهر الإسلام ولا عرفت حقيقة الإسلام. فاحرص
على ظاهر الإسلام وباطن الإسلام وحقيقة الإسلام ليسلم لك إسلامك وتتحقق بالإسلام، ثم بعد ذلك تترقى إلى الإيمان والإحسان والعرفان. Adapun al-khuluq itu adalah gambaran batin bagi seorang manusia, yang mana di situ Allah SWT memandang pada batin seorang hati seorang tadi. Dikisahkan ada seorang wali daripada para salaf, daripada kalangan salafus saleh, yang mana dia tidak keluar masjid. Kemudian ada seorang yang memaksa beliau untuk keluar, sehingga diperlihatkan kepada orang yang mengajak tadi tertahannya dia untuk tidak masuk masjid karena penampakan dari manusia, dari wajah manusia pada hakikatnya. Dia tertahan tidak masuk masjid. Kenapa engkau tidak masuk masjid? Saya tidak bisa masuk masjid karena setiap daripada manusia yang ada di sana tampak padaku akhlak batinnya. Orang yang akhlaknya seperti akhlak anjing ditampakkan pada mukanya, ditampakkan pada penampakannya seperti penampakan anjing. Orang yang memiliki akhlak seperti akhlak babi ditampakkan pada wajahnya dia seperti babi dan binatang buas yang lainnya. Maka kemudian orang yang mengajaknya tadi mengatakan, oh kalau seperti itu engkau ma'dzur, tidak apa-apa engkau tidak keluar ke masjid. Begitulah seorang manusia, pertama dia menghiasi dirinya, dia menghiasi dirinya dengan sifat kemanusiaan. Setelah itu dia akan naik kemudian dari sifat kemanusiaan menjadi sifat Islam, orang-orang Muslim. Apa itu sifat Islam? Sifatnya orang yang Muslim. Tatkala seseorang dia sholat, dia puasa, akan tetapi orang lain tidak bisa selamat dari dirinya karena selalu dia ganggu, maka sesungguhnya engkau tidak mengetahui hakikat daripada Islam. Karena Nabi SAW mengatakan al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Seorang muslim adalah orang yang mana orang muslim lain selamat dari upaya tangannya dan ucapan lisannya. Jika engkau sholat, engkau puasa, akan tapi orang lain tidak selamat daripada perbuatan dan ucapanmu, maka engkau bukanlah orang yang mengetahui daripada hakikat Islam. Maka hendaknya engkau memperhatikan daripada zahir Islam dan batin daripada Islam tadi. Kemudian jika engkau telah menerapkan daripada sifat Islam, engkau akan naik ke sifat iman. Kemudian engkau naik kepada sifat ihsan dan sifat irfan. فمقصود بعثة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إنما هو قوله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. هذه فلهذا لماذا وصف الله حبيبه محمد فقال وإنك لعلى خلق عظيم. فما دمت أنك ترغب في تكميل نقصك في الأخلاق فأنت تسعى إلى الكمال. المصيبة كل المصيبة إذا رضيت بدناءتك في الأخلاق وعرفت سوء خلقك ولم تسعى لتكميله. وأكبر مصيبة من كل هذا أنك لا تطلع على نقصك فتعتقد أن ليس فيك نقص فأنت ممقوت عند الله، لأن الله حجب عنك عيبك، ومن حجب الله عنه عيبه فقد مقته وأبعده وطرده.
ما كشف لك حتى. وإن اطلعت على عيبك ونقصك بالخلق الحسن ورضيت، فالرضا بالنقص هو أعظم نقص. فالإنسان هو الذي يسعى إلى الأحسن. فإن الصورة الباطنة للخلق الحسن هي التي يحبها الله سبحانه وتعالى. فيلزم كل إنسان عاقل أن تصرف همتك لتحسين هذه الصورة حتى تتصف بالوصف الحسن. أما الخلقية ما تقدر تغير شيء فيها، بل لا يجوز أن تغير شيء فيها، فتغير شيء بعملية في وجهك أو في، ما يجوز. حتى حرم الشرع تفليج الأسنان. لو بيفلج أسنانه بس قال هكذا حتى يفرق بين الأسنان، قال هذا في تغيير خلق الله، حرام. من باب أولى إذا بيعمل عملية يحول من ذكر إلى أنثى أو من أنثى إلى ذكر، أعظم حرام. فلهذا حرم الله التشبه من الرجال بالنساء، حرام. يلبس شيء في حلقه أو في يده تشبها بالنساء، أو يلبس شيء من ثيابه، حرام. كذلك النساء يحرم علينا أن نشبهنا بشيء من الرجال في وصفهن. فلهذا إذا أرادت مرة أن تؤذن تتشبه بالرجال، حرام عليها الأذان، حرام عليها أن تتشبه بالرجال. وقال صلى الله عليه وسلم: لعن الله المتشبهين من الرجال بالنساء، ولعن الله المتشبهات من النساء بالرجال. ما هو شغلك هذا الخلق، الصورة الخلقية؟ أنت شغلك في الصورة الباطنة الخلقية، اسعى فيها إلى الأحسن وإلى الأحسن. فإن النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا يحب أن يفوقه أحد في خلق حسن أبدا. فما هناك نبي ولا هناك رسول فضلا عن غيرهم فاق النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الخلق الحسن أبدا. فهو في كل خلق حسن في أعلى درجات ذلك الخلق الحسن. فالله يوفقنا وإياكم للاقتداء بصاحب الخلق الحسن محمد جد الحسن صلى الله عليه وآله وسلم. Maksud daripada bi'atsa Nabi Muhammad SAW, diutusnya Nabi, beliau bersabda, innama bu'ithu liutammima karimal akhlaq. Aku diutus hanya untuk menyempurnakan daripada akhlak. Karena beliau adalah seseorang yang disinggung oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Itu ada pada akhlak yang agung. Maka selama seseorang berupaya menempuh jalan untuk memperbaiki daripada akhlak yang tidak baik menjadi baik, maka dia pada kebaikan. Adapun seseorang yang dia ridho, dia mengetahui daripada kejelekannya, dia mengetahui daripada aibnya, akan tapi dia tidak ada upaya untuk memperbaikinya, itu adalah paling agungnya aib bagi seseorang. Tatkala dia mengetahui aib pada dirinya dan dia ridho akan hal itu. Lebih parahnya lagi, ada seseorang yang dia pada kejelekan, akan tapi dia meyakini dirinya pada kebagusan. Dia meyakini dirinya bahwasanya dia adalah orang yang baik. Maka itu adalah orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena Allah telah menutup darinya aibnya. Jika kemudian dia itu ditampakkan bagi dirinya aibnya, kemudian dia ridho dengan hal itu, maka itu adalah paling agungnya kekurangan bagi seorang manusia. Apa itu paling agungnya kekurangan bagi seorang manusia? Tatkala dia mengetahui ditampakkan bagi dirinya aibnya, kemudian dia ridho dengan aib tersebut, tidak ada upaya untuk memperbaikinya. Karena sesungguhnya manusia, orang yang berakal, dia
mengerahkan seluruh upayanya untuk apa? Untuk memperbaiki daripada akhlaknya. Akhlak adalah gambaran yang batin bagi seorang manusia. Adapun as-surah al-zahirah, gambaran yang zahir bagi seorang manusia, tidak ada yang bisa merubah daripada ciptaannya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu adalah suatu yang haram. Tatkala ada seorang yang ingin merenggangkan daripada giginya, posisi giginya, ini ada di situ merubah daripada ciptaannya Allah, ini haram. Apalagi seseorang yang ingin merubah daripada gender, merubah daripada kelamin yang laki-laki ingin dirubah menjadi perempuan, ini lebih besar lagi ini keharamannya. Haram menyerupai yang lawan jenisnya. Seorang laki-laki menyerupai perempuan, haram. Seorang perempuan menyerupai laki-laki, haram. Ada seorang wanita yang ingin azan. Azan adalah kekhususan bagi laki-laki. Maka karena ini ada tasyabbuh, menyerupai laki-laki, maka haram bagi seorang perempuan untuk berazan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La'anallahu al-mutashabbihat minan nisa' birrijal." Allah melaknat perempuan yang menyerupai dengan laki-laki, menyerupakan dirinya dengan laki-laki. Wa la'anallahu mutashabbihin minar rijal bin nisa', dan Allah melaknat laki-laki yang menyerupakan dirinya dengan seorang perempuan. Maka sesungguhnya kesibukanmu yang engkau upayakan adalah merubah daripada akhlakmu, as-surah al-batinah. Karena adapun merubah daripada as-surah al-zahirah, penampakan luar, zahir, itu tidak bisa, karena itu sudah menjadi ciptaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi seorang tadi mengupayakan daripada usahanya untuk merubah daripada akhlaknya, as-surah al-batinah. Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam akhlak adalah memiliki akhlak yang paling tinggi. Nabi tidak menginginkan seseorang pun di dalam akhlak melebihi daripada beliau. Beliau di dalam akhlak puncaknya yang paling tinggi daripada para anbiya, daripada para rasul, daripada siapapun itu. Beliau ada pada derajat yang paling atas daripada akhlak yang mulia. Oleh karena itu semoga Allah, kemudian beliau berdoa, semoga Allah SWT mengkaruniakan kita iktidak, meneladani daripada akhlak Nabi Muhammad SAW, Jaddil Hasan, kakek daripada Sayyidina Hasan. هذه الأخلاق الحسنة التي هي من سيرة النبي محمد من ورثها عنه؟ ورثها عنه أهل بيته وأصحابه صلى الله عليه وسلم. بهذا تلقى السند في العلم والأخلاق والآداب بالسند المتصل إلى سيد المؤدبين، إلى سيد المعلمين، إلى سيد المربين محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبهذا ربوا الأمة الأساتذة الأصليون العلماء الأصل. أما الذي ليس هو على ذلك الخلق وليس على تلك السيرة فهم الأساتذة الفلس، العلماء الذين تظاهروا فلس ليسوا على الأصل. فاحذر أن يكون لك بهم اتصال فإنهم قطاع الطرق. أما الذين يصلونك بالركب الحسن، بركب جد الحسن محمد صاحب الخلق الحسن، أولئك اسلك معاهم حيث ما ساروا، اسلك معاهم في طريق التقى، حيث ما ساروا وراهم، لا تخاف، أنت في سفينة النجاة، لا تخاف، أمان أمان. لكن اليوم نرى في بلاد الإسلام كيف الشباب اليوم، كيف خصوصا في أيام العطلات، أبناء معاهد ما تربوا في معاهدهم، أبناء أربطة ومدارس وجامعات
ما تربوا في معاهدهم ومدارسهم وروضتهم وجامعاتهم. ترى الفساد خصوصا ليلة الأحد ما شاء الله حدث ولا حرج. فلهذا يقول الشاعر: إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإن هم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. كبر عليهم 4 تكبيرات صلاة الجنازة. تقول هذا البلد الميت. ما هو البلد الميت؟ الذي ذهبت الأخلاق من ذكوره وإناثه، لأن ما اهتممنا بالجيل الصاعد، ما اهتممنا بالصغار. فلهذا كبار لم يتخلقوا جاء الصغار وظنهم على الصواب، وإنما الصواب كل الصواب في اتباع سيد الأحباب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، محبوب رب الأرباب. فالله يسلك بنا وبكم على منهج جادة الحق والصواب، منهج الحبيب المحبوب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ويخلينا ويخليكم عن كل خلق ذميم، ويحلينا ويحليكم بكل خلق حميد كريم متصل بالنبي محمد الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وسلم. Akhlak yang baik. Siapa yang mewarisi daripada itu? Mereka ahlu baitnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka para sahabat-sahabatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menerima daripada akhlak-akhlak tersebut daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ke generasi selanjutnya, generasi selanjutnya, daripada murabbi ke murabbi ke murabbi, yang puncaknya adalah Nabi Muhammad Sayyidul Murabbin. Dengan tarbiyah dan akhlak inilah mereka ummah, yaitu ustadz-ustadz yang asli, kata beliau, ini dididik. Adapun ustadz yang palsu, kata beliau, ustadz yang palsu yang mana tidak jalan pada metode ini, pada akhlak ini yang mereka bersambung. Akhlak tersebut dari gurunya sampai Nabi Muhammad SAW. Mereka ustadz palsu tidak berjalan pada jalan ini. Mereka adalah gutta'ut turuq, mereka adalah pembegal, mereka adalah seorang yang mencegat seorang yang suluk kepada Allah Subhanahu wa taala, memutus mereka di tengah jalan. Oleh karena itu kita hendaknya memperhatikan daripada siapa yang kita ambil daripada ilmu dan akhlak mereka. Sebagaimana yang dikatakan usluk ma'ahum, kita tempuh jalan bersama mereka, orang-orang yang bersambung dengan Nabi Muhammad SAW. Fi thariqit tuqa, di jalan ketakwaan kepada Allah. Haits masaru, dimanapun mereka berjalan, engkau jalan di belakangnya, maka jangan khawatir, aman, engkau ada pada bahtera keselamatan. Engkau pada bahtera keselamatan, jangan engkau khawatir, engkau pada jalan yang benar. Bagaimana kita dapat melihat di zaman sekarang para anak-anak perkuliahan, anak-anak sekolahan, yang mana mereka sangat jauh daripada akhlak-akhlak tersebut. Kita lihat bagaimana di malam minggu biasanya kita lihat di jalan-jalan, di gang-gang, yang mana hal itu adalah penampakan jauhnya mereka daripada jalannya Nabi Muhammad SAW. Tatkala orang yang dewasa tidak berakhlak dan akhlak لا ما يسجلون الجلسة أصحاب الوفاء ما يسجلون يقول لك أصحاب الوفاء عندكم ما يبثونها في TV الوفاء karena sesungguhnya ليه ما kebenaran, seluruh kebenaran itu adalah pada mengikuti Nabi Muhammad SAW. ليه ما يهتمون عشان يبثونها في TV الوفاء di jalan ini kita dihiasi dengan akhlak yang tersebut bersambung dengan akhlaknya. بعدين بتحصلوا بعدين في channel الوفاء بوكان لسه بوكان عندكم اسمه المحضار ترى محضرين خلاص خلص ما تفضل
Demikian tadi pemaparan dari kitab Is'af Talibi Ridhal Khalaq pada bagian pertama. جبل على الشر ما هناك طفل خلق من أهل الشر أبدا لكن قال النبي محمد كل مولود يولد على الفطرة فما باله هذا صار من أهل الشر وهو طفل بسبب إهمال الأب والأم الظالمين ظلموا أبنائهم بإهمالهم فطرحوهم في مدارس لم تؤسس على تقوى لم تؤسس لتعليم الأخلاق أصلا إنما أسست لجلب الأرزاق لا لطلب الأخلاق والآباء والأمهات هممهم دانية إنما يريدون من أولادهم أن يجبوا لهم الدنيا لأن هممهم دانية ولو كانت هممهم عالية لا علقوهم بسيرة الهادي وخلفاء الهادي حتى يحسنوا طاعة الباري سبحانه وتعالى هذا إنما نشأ من الإهمال ثم الآن نحن أهملنا والنار اشتعلت في أولادنا نريد الآن أولادنا أخلاقهم سيئة نريد لهم الدواء لماذا أصلا تركت النار تشتعل على كل حال قد اشتعلت فما الحل فما الدواء نتدارك ما كان تداركه نجلبهم إلى بر الأمان لمن اتصل بسيد الأكوان حتى يحفظ ما بقي من سيرتهم فيتخلى عما التصق به من خلق ذميم ويتحلى بضده من خلق حميد كريم أما إذا كبر على هذا فأن لنا حتى صار أستاذ وهو ذو خلق لئيم فكيف نعالجه لا يعالج أبدا إلا إن أقبل على أحد من أهل القلوب الرحيمة أهل التربية المتصلة تربيتهم بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم وأقبل عليهم بقلب صافي نظيف بريء كقلب الطفل حينئذ يمكن علاجه ويمكن تهذيبه ويتحول ذلك الخلق الذميم إلى خلق حميد كريم متصل بالحبيب الرؤوف الرحيم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Tadi ada soal yang menceritakan kegelisahannya atas degradasi moral yang ada di ranah yang setelah umum, bahkan karena dan di rumahnya tidak mendidik, di luar lingkungannya tidak mendidik. Kemudian kata beliau, kemudian soalnya tadi bagaimana kita memulai daripada perbaikan akhlak-akhlak yang jelek tadi yang ada pada anak-anak yang telah berubah sifatnya. Maka kemudian beliau mengatakan tidak ada anak kecil yang tabiat aslinya itu jelek, tercipta atas sifat yang jelek. Karena Nabi SAW telah bersabda, setiap bayi yang lahir itu terlahirkan dalam keadaan suci. Tapi bagaimana kita bisa melihat banyak sekali anak-anak yang dia telah jelek akhlaknya, perangainya jelek. Itu karena sebab tidak pedulinya ayah dan ibunya yang zalim, kata beliau, dengan pendidikan anaknya, dengan dimasukkan ke madrasah yang mana madrasah tadi tidak didirikan atas dasar ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Madrasah yang ada, madrasah itu dibangun atas dasar menarik rezeki, menarik uang, menarik harta.
maka hendaknya seorang orang tua, ayah dan ibu yang peduli kepada anaknya, dia seharusnya mengkaitkan hati anak dengan sirahnya Al-Hadi, biografinya Nabi Muhammad SAW, sehingga dia dapat baik untuk menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata beliau, kemudian setelah adanya ketidakpedulian akan pendidikan tadi, kemudian orang-orang mengeluh, bagaimana ini anak-anak perangainya jelek, ini akhlaknya buruk. Padahal itu perbuatan mereka sendiri. Ala kulli hal, kata beliau, karena itu sudah terjadi, bagaimana kita solusi akan hal itu bagaimana? Kita sambungkan mereka kepada orang, kita pasrahkan mereka kepada seorang guru, yang mana guru tadi bersambung ilmu dan akhlaknya dengan Nabi Muhammad SAW, bukan kepada orang-orang sembarangan, ustadz-ustadz yang memiliki perangai yang jelek. Tidak, karena tidak bisa itu diobati kecuali di tangan orang-orang, para guru yang memiliki hati yang betul-betul kasih sayang. Dan si anak tadi memasrahkan dirinya dengan hati yang bersih, hati yang seperti hatinya seorang bayi, yang di dalamnya tidak ada kedengkian, tidak ada kotoran sama sekali. Dia pasrah kepada guru tadi, sehingga dia dihiasi dengan akhlak-akhlak yang baik, dibersihkan daripada akhlak-akhlak jelek dari hatinya. Wow. Sebelum ada pertanyaan kedua, jadi kemungkinan ya, kesimpulan yang kami tangkap dari yang dipaparkan oleh penerjemah sekaligus oleh Habib terkait keresahan kita, ya opo iki wis koyo ngene, sembarang kalir wis ditaruh di pondok kadang juga gagal, apalagi di luar juga gagal, apalagi kalau bahkan disinggung sama Habib wis jadi ustaz tapi kok yo ono nakale seperti itu. Kita tetap harus optimis karena setiap bayi yang dilahirkan itu dilahirkan dalam keadaan suci seperti itu. Unsurnya seseorang itu baik, tidak baiknya karena ada pengaruh dari luar. Kita tetap harus optimis bahwa perkara yang dari luar itu bisa dihilangkan seperti itu. Nah, caranya bagaimana? Kalau anak-anak itu masih di bawah usia misalkan belasan tahun, itu caranya kita didik pelan-pelan. Kita bacakan sirah-sirahnya para salafus soleh, kan seperti itu. Kita bacakan sejarah-sejarahnya orang soleh, bahkan cerita-cerita tentang akhlak mulianya Nabi Muhammad SAW. Itu yang saya tangkap. Jadi ketika di madrasah-madrasah, di pondok-pondok pesantren diajarkan akhlak-akhlak itu, seharusnya selain mengajari apa itu sifat sombong, apa itu sifat sifat rahmah, kita juga harus menghadirkan sosok-sosok salafus saleh. Ini loh, beliau punya akhlak seperti ini. Jadi sehingga anak-anak itu nanti akan meniru, saya ingin seperti beliau, memiliki akhlak yang baik. Nah, sekarang yang kedua, kalau sudah wis kadung tambeng, bahkan jadi ustadz atau sudah besar jadi tambeng, itu gimana caranya? Itu mereka itu kalau sudah melekat ya, ketambengannya, kenakalannya sudah melekat, itu tidak bisa diobati kecuali dia berguru kepada seorang mursyid yang hatinya sudah sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan catatan dia harus menjadi bayi lagi. Artinya apa? Hatinya harus dikosongkan lagi sama seperti bayi. Walaupun pasrah tempat jenengan, mohon didik saya. Nah, itu nanti bisa dirubah. Kalau seandainya dia misalkan milu torikoh tapi nggak pati pasrah, nah,
anggap milu torikoh kan seperti itu, ingin memiliki akhlak yang baik, tapi tidak terlalu pasrah kepada gurunya, tidak bisa menjadi bayi lagi di hadapan gurunya, maka tidak akan ada perubahan di situ. Itu mungkin jawaban-jawaban yang kami tangkap. Mungkin ada pertanyaan lagi terkait untuk acara selanjutnya, sambutan sekadir dari Ketua PCNU Kabupaten Lumajang kepada beliau Gus Darwis kami aturkan. Hayakallah. Bismillahirrahmanirrahim.